Ah, Nghena, aye nghena, producer, aye nghena, producer, aye producer. Ah, se se ni fikile. A ku yo tshama n'wana la. Hayi, xa n'wina xexo. Ni fanele tshama la. Xa ti-artist that's eh. Oh, ti-artist ti tshama ka rutulu. Eh, a ni a hi fani na. Loko i lava ku tshama ka lexiwani, ni endla xa wena studio mgiwu. Oh. Ni vhete ni pfuka nampundzu. Kumbexana leswi rhendeleka ku tshama la u kuma ti-award. Eh, eh, Okay. eh, mara a ni nga vuli ku u ni giga. Ni tshamile, ni tshamile, ni tshamile. Ya, beti ni yi Nampundzu. twi, beti ni yi twi la ka voice note ne. Mm. Oh, mi endli nampundzu. Eh, ni endli nampundzu. A ni se hey, hey nkarhi ngopfu. Yi tlangeni ni kota ku pfuxeta nyana marito. Yi twi kahle. Lembe leri. Tlakusa bolo. I xangu yin'wana va ta ni tiva. Lembe leri. Oh, i xangu yin'wana va ta ni tiva. Lembe leri ni nghenini. Yeah. A ni volume one ya mina. Eh, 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 eh. Lembe leri ni nghenini i xangu yin'wana. Hi ndhawu ta phela. Eh, hi ndhawu yini? Eh, a wu xeli xigaze ri kwido. Hayi, nga teki swa vanhu mgiwu. A ni nge swi nghenise no swi tsundzuka ku hi van'wana a va ri na power. Okay. A ni se ni fikile bese ka Eh, mara nga ku vanhu nganya, ni nga ku. Eh, moya, moya, moya. Kwa, ni twi kahle, u nga jahi. Lembe leri ni nghenile i xangu yin'wana va ta ni tiva. Lembe leri msakazweni, msakazweni, Mo twi sound lowo sungula. Eh, lexi nga Eh, xi la. na loko mi xi mixa na xin'wana la ka keyboard ni swi kota ku swi hlamulana before ku nghena lead. Muni ni twa. Lexiya. Eh, xi ivi se ku lava xin'wana. Mi xi lava xi kwini? Xi lalela. Xi ku yini? Ah, xi too much, xi rila too much, xi nga rili ngopfu, xa mha xi rili ngopfu. Do ra mi fa so. Nga ku hi ta va na problem hi ku ni humese mali yo tala for nghoma leyi ende loko mi kha mi nga tlangi swo swi endla ku ni nga dyi feel a ni dyi twi la Kahle kahle hi mgiwu. Eh. Ka mina na wena i mani producer sweswi? Producer hi n'wina mara na mina va ni kha ni producer hi ku leswi ni swi Kota lavaka ku swi ta fanele swi chaya hi endliwa. mgiwu lowu ku wa swi kota ku chaya. Swi fanele swi endliwa leswi ni swi lavaka. I nga swi chavi leswi swa wena nge le ku swi vona na swi swo hi. So leswi swi mavolo a tikhwayereni. Lava ti nga kota hayi xi rila ngopfu, xi rila ngopfu. Wa vona ni hundzi ti-producer to tala le ni sukaka kona va Magigwani va Panyasi vanhu va vo duma mara hi ku ni vone ka TikTok ni mi tshemba. Na swi twisisa ku a hi studio xa Magigwani mara a hi endleni leswi mina ni swi lavaka as artist. Eish, he mgiwu ni ku chayele nghoma a la ku yimbelela nghoma ya ba. Ai ni lava sound nyana mara wa ku pfuxa Na kha na ku inanela wona he mgiwu loko ni yi tlangela la. Okay, yi sunguriseriwa hi se ni. U ri yi le hansi. Yi sunguriseriwa. U ri a hi yona. Yi sunguriseriwa hi. Ma vona ti tele man ti-artist ah mi nga nyika va mumba Se- va DJ mfundhisi leti a dya mina hayi Se nghoma leyi wena ke phela hi le n'angeni a yi tlheleli mali ndzhaku. Ah ya mhe mi ta yi transfer otherwise hayi ti ta ha tikhoto. Ni dyile mgiwu. Yi ta tika. U ta bula na DJ Mfundhisi u ta yi teka DJ Mfundhisi nghoma. Swa twa yena. Yowe! Bana man! Se ha tshika.